Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال في آية الأخرى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بمجالسة العلماء واستماع كلام الحكماء، فإن الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمة، كما يحيي الأرض الميتة بماء المطر. وقال في حديث الأخرى: الله يبغض كل عالم بالدنيا جاهل بالآخرة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Babandum jeuneh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri beurbagai rahmat, nikmat serta karunia droeneuh Allah. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan keuhidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang keukal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai, nyang mana nikmat akai nyoe juga nikmat nyang paleng mulia, supaya keumuliaan bék gadôh bak geutanyoe deungon sabab neuboh akai lé Allah. Beusabe-sabe dalam mulia, neupeutreun agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Juga Allah nyang mantong neubri keuseuhatan keupada geutanyoe beusama, hingga malam beurbahagia nyoe ék talangkah keunoe. Juga keuseuhatan nyoe meurupakan nikmat nyang paleng meuhayub. Meubarô jithée lé tuboh manusia bahwa nikmat seuhat nyoe beutôi-beutôi meuhayub bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikala tuboh ka neupeusakét lé Allah, kadang-kadang stroke, jiék darah 200 leubeh, tabeuet gaki han teubeuet, tagrak jaroe han meugrak, bahkan teungku meutuwah tajak toh ié, tajak toh ék, payah gob ba teuh. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh nikmat seuhat beutôi-beutôi meuhayub. Oleh karenanya, mak ayah syedara lôn nyang seuiman seuakidah, umat Muhammad nyang Allah muliakan, mari sama-sama tasyukuri nikmat Allah, leubeh-leubeh nikmat keuseuhatan nyang neubri lé Allah uroe nyoe. Mari sama-sama tanyoe peuleueh ibadah keupada Allah, tingkatkan keutakwaan keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tapeukureueng buet-buet maksiat dan buet murka Allah. Mudah-mudahan Allah akan neutamah nikmat-nikmat nyang laén. Keumudian, shalah dan salam tanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana beliau merupakan seorang rasul dan pemimpin umat nyang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada umat di dunia, bahkan sampoe akhirat singoh Rasulullah cinta dan sayang kepada umat. Oleh karena cinta Nabi luar biasa kepada geutanyoe umat, jangan geutanyoe sia-siakan keucintaan Rasulullah. Mari tanyoe pih beubeutôi-beutôi sayang dan cinta keu Rasulullah deungon jalan taikuti syariat nyang neuba lé Rasulullah. Juga bék beu-e-beu-e babah geutanyoe. Seulalu tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Kareuna beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, nyang peurtama neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong iéleumé dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong agama dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, yakinlah Allah akan neujaga dan neupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Kemudian, shalah dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi umat. Ulama merupakan lampu bagi umat, di mana dikala umat buta terhadap ilmu agama, apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya. Lewat lisan para ulama, taturi Allah, tatu'oh ibadah dan taturi haleue dan hareup. Berkat perjuangan para ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah umat Islam nyang awam nyoe, hingga geutanyoe masyarakat Islam nyang awam peunoh deungon keuyakinan beuribadah keupada Allah, jiôh daripada keuraguan dan keumusyrikan. Seungkiranya para ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di teungoh-teungoh umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulid Rasul tapeugét malam berbahagia nyoe. Syukur alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, Allah selalu neubri hidayah dan neuplè lé Allah Taala taufik kepada geutanyoe bersama. Ulama juga warih daripada Rasulullah. Óh watée takheun warih na maurus. Apa yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama? Bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekuasaan, tapi yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama adalah ilmu syariat. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah dalam memberikan ilmu-ilmu agama kepada generasi penerus bangsa agama, yaitu umat Muhammad sampai kiamat dunia. Karena saboh buet nyang paleng galak Nabi, saboh buet nyang paleng seunang Nabi, ilmu syariat, ilmu agama, saling waris mewarisi. Nyoe kheueh nyang paleng galak Rasulullah. Ulamalah ureuëng nyang meneruskan perjuangan Rasulullah. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat mulianya ilmu yang Allah berikan kepada mereka. Allah memuliakan ulama, Allah memuliakan orang-orang punya ilmu, Allah juga memuliakan orang-orang yang beriman. Allah neupeumulia, han wajar lé geutanyoe hamba nyang hina menghina dan mencaci para ulama. Tapi mak ayah syedara lôn nyang lôn tuan muliakan, nyang ka hadir bak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, beuneuteupeue lé droeneuh banmandum nyang bahwa na saboh keulompok ateueh muka bumoe nyoe nyang namanya manusia. Mereka tidak pernah sekali-kali senang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka benci, mencaci, bahkan menghina para ulama. Siapakah mereka? Itu kelompok-kelompok orang-orang kafir laknatillah. Adakala dia itu Yahudi, ataupun dia itu Nasrani, adakala dia itu komunis ataupun PKI. Nyoe kelompok-kelompok kafir hantom pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Nyoe nyang ka hadir malam nyoe, peu kheueh masyarakat biasa, ataukah pejabat, ataukah aparat ureuëng meupangkat dan sebagainya, yang kita semua hamba daripada Allah, umat daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang bahwa ureuëng syiek lôn sifeuet caci ulama, sifeuet hina ulama, sifeuet-sifeuet musoh-musoh Allah, ureuëng-ureuëng kafir laknatillah. Oleh karena demikian, Berlindung tanyoe kepada Allah daripada sifeuet-sifeuet ureuëng kafé. Sibrôk-brôk tanyoe ureuëng Aceh, sibrôk-brôk tanyoe bansa Aceh, bék tameusifeuet lagée sifeuet kafé-kafé laknatillah, benci dan tidak senang kepada para ulama. Tateukeudi cit na lam kawan geutanyoe nyang benci keu ulama, na cit lam kawan geutanyoe nyang hana seunang keupada para ulama, walau jihafai Quran 30 juih keudeh, nyan beuneuteupeue utak manusia nyan ka santeut ngon utak Yahudi, utak manusia nyan ka santeut ngon utak Nasrani, utak manusia nyan ka santeut ngon utak komunis ataupun PKI apabila benci kepada para ulama. Nyan teuk meunyoe hana jeulaih ataupun hana seunang teungku, teungku preh lôn tuan yub tapeuteupat haba teuk beuôt cong balée teuk. Muphom umi, aneuëk geutanyoe na ikheun lagu lé wék nyoe. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ileubeueng asai mula, aneuëk bajeueng asai mula. Na toh neudeungoe lagu nyan, Umi? Ha, mungken bijéh hana göt. Nah, nyoe Umi. Ulôn Mi lôn peugah, kadang-kadang kon keu beungéh, Mak. Lôn aneuëk Islam, Mak, saban lagée droeneuh. Lôn lahé lam rahim-rahim ureuëng Islam saban lagée droeneuh, Mak, nyang ka teuduek-duek malam nyoe. Kadang-kadang seuring lôn ie mata ro ureuëng syiek lôn, meurasa beuseudeh. Pakon lôn meurasa beuseudeh? Adak meudeh bah ulama, bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina para ulama. Kafé musoh Allah. Kafé musoh agama, musoh geutanyoe ureuëng Islam mandum-mandum. Wajar mereka mencaci ulama, karena menurut mereka ureuëng Islam nyoe musoh. Tapi uroe nyoe ureuëng syiek lôn, aneuëk-aneuëk Aceh sendiri, aneuëk-aneuëk ureuëng Aceh nyang caci ulama, nyang teunak ulama, bahkan jijeuet kheun keu ulama macam-macam, Mi. Nyoe nyang weueh até geutanyoe, Mi. Padahal sebenarnya lé geutanyoe wajéb tabela ulama, karena ulama waréh daripada Rasulullah yang meneruskan perjuangan Rasulullah dalam memberikan ilmu agama untuk umat. Sebenarnya kita muliakan mereka, kita hormati mereka, kita bela mereka. Tapi akhé-akhé nyoe ureuëng syiek lôn, aneuëk Aceh sendiri nyang caci ulama. Nyang keujeuet lôn mohon bak droeneuh mak ayah lôn nyang ka trok bak malam nyoe, berlindung geutanyoe kepada Allah. Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh, sijeuheuet-jeuheuet geutanyoe ureuëng Aceh, bék meukumat sifeuet ureuëng kafé lam tuboh geutanyoe. Nyoe lôn mohon ureuëng syiek lôn beubahgia. Bék neucaci-caci ulama ureuëng syiek lôn. Ulama ureuëng geupeumulia lé Allah. Ulama ureuëng neusayang lé Rasulullah. Han patôt tanyoe tacaci. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat? Apakah demi jabatan? Apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan ulama dicaci. Tidak ada alasan ulama dihina. Oleh karena demikian, lôn mohon bak ureuëng syiek lôn banmandum, jasa ulama teupeubleut geutanyoe mata bandum lam donya nyoe, hingga taturi Allah, tatuoh ibadah, dan taturi haleue hareuem hingga bermartabat, berakhlakul karimah yang mulia, berkat lisan-lisan para ulama. Oleh karena sigoe teuk mak ayah syedara lôn, lôn mohon bak droeneuh bandum ureuëng syiek lôn, bék na di antara geutanyoe nyang benci keu ulama. Salah sidroe tanda, salah satu sifat dan tanda orang-orang cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Nabi, sayang kepada Nabi, walau hana geujak peugah bak babah geuh, cinta kepada waréh Rasulullah, yaitu para ulama. Tateukeudi bak babah peugah cinta Rasul, Meukuboh-kuboh i babah bak peugah cinta Rasul, sayang Rasul, sunnah Rasul, bandum bak babah. Sang-sang sajan Nabi tinggai. Tapi benci keu ulama, itu munafiqun. Salah satu orang-orang munafik. Nyang meunyoe na lam kawan droeneuh teumé lam kawan nyoe. Quran 30 juz jidafai. Meuribée boh jibaca hadis. Benci keu ulama, munafik. Na jeulaih nunggu. Beujeulaih-jeulaih. Umi, sabe keudroe-droe tahanjeuet tabenci-benci. Sabe keudroe-droe tahanjeuet tameuhina-hina, apalagi ureuëng nyang neupeumulia lé Allah. Oleh karenanya lôn mohon, bék na sifeuet-sifeuet kafé bak geutanyoe. Brok ubé brok teukeudeh. Hana ibadah ubé hana ibadah keudeh. Teukeudi sit brok teuh memang brok teuh. Bék sampai tameusifeuet lagée sifeuet kafé. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, Walid beserta keluarga. Talakée doa bak Allah deungon ie mata taru leubeh-leubeh tanyoe sebagai murid. Senantiasa Allah selalu neulimpahkan rahmat dan neubri kesehatan kepada Walid dan keluarga. Beuék geubimbéng tanyoe-tanyoe disinoe, baik ayah maupun mak ataupun aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ubeut-ubeut nyoe. Beujeuet kheueh aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe keu mak, generasi penerus agama di masa nyang akan datang. Tateukeudi kadang-kadang teungku imum singoh meuninggai mak, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ubeut-ubeut teungoh talatih jinoe geuwoe u gampông beujeuet keu peungganti imam. Tateukeudi Abu Imum Syik teungoh awai neuwoe bak Allah, beujeuet kheueh aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh geudidik lé Walid uroe nyoe menggantikan Imum Syik, teukeudi Imum Syik awai neudahului geutanyoe. Begitu juga pimpinan dayah dan balai pengajian awai neudahului geutanyoe. Nyoe kheueh aneuëk-aneuëk nyoe geutanyoe mi, beujeuet keu aneuëk generasi penerus estafet agama di masa ukeue mak. Aneuëk nyang tem ro darah demi agama Allah, beujeuet keu aneuëk nyang tem peubloe nyawöng demi agama Allah. Bék jeuet keu aneuëk nyang tem ro darah demi harta, pangkat, jabatan, kekuasaan, tapi beujeuet keu aneuëk rela takue putôh nyawöng gadôh demi agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kheueh nyang that hawa geutanyoe keu ureuëng syiek lôn tuan muliakan. Para tamu undangan, juga anak-anak yatim yang sangat geutanyoe cintai, dengan berkah aneuk yatim nyoe kheueh tanyoe neubri lé Allah, neupeujiôh daripada bala lé Allah Subhanahu wa Taala dan neupeuleumah keberkatan rezeki geutanyoe babandum. Juga kepada dewan guru yang tanpa pamrih, semata-mata mengharap ridha Allah, sakét kadang-kadang hana mangat tuboh, tapi neukeubah sakét bak saboh sagoe, neupeureumeun aneuëk geutanyoe, demi aneuëk nyoe mak meutuwah beuna iéleumé agama. Yang terakhir, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah, baik inong maupun nyang agam, nyang mantong teungoh mita iéleumé agama Allah, baik bak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe maupun dayah-dayah nyang laén. Tameulakée sabe juga doa bak Allah, beuneubi istiqamah até aneuëk bandum nyoe, beujeuet kheueh aneuëk-aneuëk tanyoe nyang dapat geutanyoe banggakan untuk agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Hadirin kaum muslimin, muslimat nyang lôn tuan muliakan. Sigohlom lôn tuan peugah haba panjang lebar, lôn lakée kepada nyang hadir malam nyoe, apakah menyangkut deungon panitia ataupun para undangan dan tamu, lôn mohon, meunyoe malam nyoe droeneuh jak keunoe bak dakwah, nyan nyang na HP-HP Android geukeubah siat. Bék sang-sang nyan Tuhan. Neukeubah siat HP Android. Bék panitia-panitia ladôm ulok-ulok peuduek dakwah. Ya eu teungku jiôh-jiôh keudih. I panitia saboh sagoe idih, saboh sagoe idih, gadoh ngon game, sang-sang jih nyang na HP sagai. Ya HP pih HP pungo tu. Beuakhlak beuna bacut. Sithon sigoe kadang-kadang dakwah tapeuduek, apakah di dayah, apakah di gampông. Sithon sigoe, 2 jeuem han jeuet takeubah HP nyan siat. Nyang ban utak ka HP tu. Nyoe hana piléh bulée malam nyoe, teungku-teungku saban mandum. Keubah HP siat, panitia nyoe keubah HP siat. Deungoe haba lôn siat dakwah. Meunyoe hana, jak duek lam WC keudeh bék inoe. Nyoe peugah haba lagée-lagée na, sabab ulok-ulok ureuëng lawét nyoe tu. Ya eu teungku dakwah, beuh péng. Jih saboh sagoe kai. Na mupu. Nyang paih neuk granat lam Taculok lam luweue sineuk. Nyoe hana keucuali, teungku-teungku syiek that jeuet, keubah HP sa malam nyoe. Keucuali eunteuk na ureuëng telepon tu laén. Na ureuëng SMS nyan laén. Nyoe hana preh. Na mupu HP. 2 jeuem hai takeubah siat. Idroe kuna si HP lagak hana kuba 15 juta HP ku. Meunyoe HP nyoe silumba sagai, adak teungku that laloe 24 jeuem ngon HP. Geujak peugah teungku hana laloe, han kupatéh lôn. Lôn teungku siat, asai ka tamat nyan si ka laloe teuh. Maka jih, pinah HP siat. Teungku laén hana geupeugah, hana geupeugah, droe ku nyang peugah atra nyan sagai. Jeuet keu panitia, panitia ulok-ulok. Nyoe bék na HP siat beuh. Nyoe na HP ngon bok, pat bok u hana bok u, pike na bok u ngon bok u kurong. Meunoe mi ka lôn peugah han jeuet mé HP. Siat kan jeuet lam dakwah, tadeungoe dakwah siat. Barangkasoe kon lôn. Barangkasoe. Ha. Barangkasoe, keubeutulan malam nyoe lôn, nyang lhôh lôn amphon, beupaih. Ka, mak ayah nyang tuan muliakan. Jadi sama-sama malam nyoe, bah, teuma hana si neupakèk nyan HP untuk neukamera jih laén. Kadang-kadang untuk dokumen, tapi dokumen ka na bak phon, pat na pupulé. Mak ayah lôn tuan muliakan. Jadi, dakwah geutanyoe malam nyoe mi, tameulakée doa bak Allah, beuneubi beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ileumé demi ileumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, walau hana rayeuk ileumé lôn tuan seubatas keumampuan kareuna lôn serba keukurangan, tameulakée bak Allah, beuneubi beureukat lé Allah. Kareuna lôn tuan mak sabe-sabe teuh lôn jak dakwah ngon ie mata kadang-kadang silom mohon bak Allah. Ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah dakwah lôn beumanfaat ya Allah. Beuna manfaat keu pribadi lôn tuan nyang sampaikan dakwah ya Allah. Beuna manfaat keupada masyarakat nyang deungoe dakwah lôn ya Allah. Beuneubi perubahan ya Allah, lheueh lôn tuan dakwah. Nyoe mak meutuwah nyang beubahgia. Maka jih lôn peugah nyan nilai phon mak. Jadi ileumé na dua secara garéh rayeuk. Nyang peurtama ilmu barakah, nyang keudua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu nyang seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal, itu ilmu barakah namanya. Tateupeue keuwajiban-keuwajiban lagée seumayang wajéb tapeubuet, lagée puasa Ramadhan wajéb tapeubuet. Lheueh nyan tateupeue ileumé, tamita ileumé wajéb tajak tuntut, teupeue itu ilmu, peubuet barakah. Ilmu barakah ilmu nyang seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Nyang keudua na saboh teuk ileumé hana beureukat. Dumpeue teupeue, bahkan leubeh jih teupeue daripada tanyoe teupeue. Seumayang limong nyan mandum teupeue wajéb, tapi han item peubuet. Seumayang Jumat nyan meurupakan saboh seumayang nyang wajéb, nyang juga meurupakan seumayang Jumat teungku meutuwah seumayang nyang paleng tinggi nilai dan martabat. Mak meutuwah, nyan simbahyang Jumat luar biasa martabat. Oleh karena demikian, ureuëng-ureuëng nyang ka geumuphom martabat seumayang Jumat teungku, sakét geujak intat droe geuh bak Jumat. Karena na kisah, na kisah masa Nabi Musa uroe jih. Masa Nabi Musa umi. Masa Nabi Musa geujak bak saboh gunong, nyoe lôn peugah nyan leubeh hana pun, teusambong lom. Bak masa Nabi Musa geujak bak saboh gunong Nabi Musa, geukalon teuk cukup lagak sineuk aneuëk batée. Cukup indah sineuk aneuëk batée, hantom geukalon cukup rayeuk batée, lagak indah lom. Tahe Nabi Musa. Bak watée Nabi Musa tahe neukheun lé Allah, "Musa, pakon tahe that?" Geukheun lé Allah. Karena Musa neubri keuleubehan lé Allah, kallamallahu Musa taklima. Jeuet meukalam langsong ngon Allah, walaupun antara Musa dan Allah puluh-puluh hijab. Tapi jeuet meututoe langsong, yaitu neubri keuleubehan lé Allah. Jadi, hantom lôn kalon, geuseuôt hantom lôn kalon, ya Allah, batée cukup lagak, cukup indah, ya Allah. Musa, lôn peuleumah nyang leubeh ajaéb lom bak gata, jeuet Musa, jeuet, ya Rabbi. Neubuka batée nyan, hai ayah lôn, neumi lé Allah Taala. Teuhah batée, na sidroe hamba Allah teungoh ibadah lam aneuëk batée nyan. Tahe Nabi Musa. Dudoe geutanyong lé Nabi Musa, "Hai hamba Allah, dub na treb gata ibadah lam aneuëk batée nyoe?" Geujaweueb lé hamba Allah nyan, "700 thon, Musa." Teukeujot Nabi Musa. 700 thon ibadah, hana jiseupuk ibadah saja lam aneuëk batée nyan. Kah mak nyan ban neupeugét sidroe hamba Allah lé Allah Taala. Jadi, geutanyong lé Allah, "Na ajaéb Musa?" "Ajaéb, Rabbi." "Peu kheueh syeuruga nyang akan neubalah keu hamba Droeneuh nyoe meuleubèhi syeuruga keupada Rasul Droeneuh, ya Allah?" Dudoe geukheun lé Allah lom, "Musa, lôn peuleumah nyang leubeh ajaéb lom keupada gata," jeuet Musa, "Jeuet, ya Rabbi." Musa, bak akhé zameun singoh lôn bangkét sidroe rasul, nan rasul nyan Muhammad. Lôn bangkét umat Muhammad, lôn jok ibadah seumayang Jumat dua rakaat bak uroe Jumat. Apabila jipeubuet seumayang Jumat bak uroe Jumat dua rakaat lé hamba lôn umat Muhammad, nyan, hai Musa, martabat leubeh tinggi daripada 700 thon hamba lôn ibadah lam aneuëk batée nyoe. Subhanallah. Dua rakaat seumbahyang Jumat ngon 700 thon hamba Allah ibadah lam aneuëk batée, mantong le nilai fadilah dua rakaat seumbahyang umat Muhammad uroe Jumat, seumbahyang Jumat. Tateukeudi sigoe mantong Jumat takeubah, bék dua goe, sigoe tok takeubah. Geubi umu meureutoh thon lé Allah, taibadah hana tapré, hana pré taibadah. Tajak u blang hana, tameukat hana sapeue, tok ibadah sagai. Pajoh bu sagai, jak u mon dan darurah nyang hanjeuet han. Laén ibadah, han ék tabayeue lom sigoe tok Jumat takeubah ureuëng syiek lôn. Nyan ban nilai martabat dan nilai. Teuma pakon uroe nyoe ureuëng-ureuëng ureuëng syiek lôn han item jak bak Jumat, kareuna hana iteupeue teungku meutuah dit na nilai salat Jumat. Teukeudi maté uroe nyoe, iklik payah rhot ie mata darah, teulah teungku meutuah. Oleh karena demikian, syiek lôn nyang berbahagia, bék lé neukeubah-keubah seumayang Jumat. Akbarul kabair, seurayeuk-rayeuk dosa rayeuk, yaitu keubah Jumat. Lhée goe Jumat takeubah Jumat, nan tanyoe nyang ka meutuléh bak buku stambuk mukminin, geuli nan nyan lé Allah, neupeuduek bak buku stambuk munafikin. Salah sidroe ureuëng munafék, lhée goe Jumat meuturot-turot hana ijak bak Jumat. Teuma inoe di Paseh nyoe kon peunoh-peunoh ureuëng jak Jumat, umi kan? Na lôn tuan jak khutubah Jumat inan. Padub boh gampông meuseujid nyan, Teungku? Padub boh gampông meuseujid nyan? Kon, iwoe u gampông nyan padub boh meuseujid? 11 boh? Tujoh boh? Meunyoe tujoh boh gampông, peue pasai ureuëng di nan? Bék ilée tujoh boh gampông, lhée boh gampông ijak hana lam meuseujid, meunyoe na ureuëng. Keucuali leumo lam gampông dum. Iji asai ka uroe Jumat, ureuëng geuhôi jak u Jumat. Hayya 'alas shalah. Nyan ureuëng geuhôi. Ho hamba-hamba lôn dum iman, jak u meuseujid, jak ibadah, nyang ka lôn peulahé gata hana sempurna taba, dumpeue lôn bi keu gata uroe nyoe nikmat, jak ibadah keu lôn uroe Jumat, geuhôi lé Allah Taala. Nyang keujeuet, ureuëng-ureuëng mandum nyang ureuëng, mandum nyang ureuëng, oh, nyang ureuëng mandum jak meuseujid. Nyang tinggai keu nyang hana wajéb jak meuseujid, aneuk miet, ureuëng inong, leumo, keubeue, kaméng, asée, bui, nyan mandum iliwa, imeurot, hana keunong hôi. Na jeulaih-jeulaih na? Oh, nyang keujeuet teuka uroe Jumat i luwa nyan. Neuk, nyoe cit bék sulet, cit keunoe neuk. Cit keunoe. Ayah-ayah na geujak bak Jumat, dum bék sulet, meunyoe sulet ngon kaca nyan lôn rhot. Peugah lagée-lagée na. Ladôm na, ladôm hana neuk nyoe, kiban neuk? Ayah droeneuh na? Ladôm hana. Hai, aneuk miet binoe hanjeuet seumulet, Teungku. Nyan aneuk miet binoe nyang keujeuet geupeugah lé agama, asai ka binoe hanjeuet lé sapat ranjang payah pinah. Ipura-pura teungeut. Nyang keujeuet beumuphom lé agama geuatô atra nyan, Teungku. Nyoe, Teungku. Bék hana meuhojak teungoh tameu'ue singoh. Boh ka kon nyan dan peugah cit woe keunoe lé lom. Putra droeneuh ka neuhieng inan. Nyoe ka, neuk. Ha, jadi ayah-ayah gata na geujak neuk mandum meuseujid. Meunyoe hana, meunoe neuk, cit keunoe neuk. Meunyoe hana ayah gata ka teukeudi Jumat nyoe hana geujak meuseujid, kan? Ho, hai, cit keunoe lé mandum. Ha, mak kuwil. Tanyong bak ayah. Meuseu neueu ayah hana geujak meuseujid, kan? Neutanyong bak ayah. "Ayah, aci neucok jaroe neugeue lam punggong sigoe ayah." Bah? Manyak-manyak carông that keupeue jaroe lam punggong ayah. Aci ayah geue na iku. Bah? Nyan, ipeugah bak ayah that. Bah? Meunyoe peugah bak ayah, "Hai ayah, meunyoe na iku neuduek ju i rumoh, meunyoe hana iku neujak meuseujid ayah, bék maté neusingoh geulom lam apui." Ayah pungo. Bibée rayeuk neukheun ayah pungo, beuwelu. Ayah pungo. Eh? Ha, nyoe bubena nyoe rayeuk-rayeuk neukheun ji neugeupo. Daleh pih hana. Ho syedara lôn, jak meuseujid. Bék tanyoe watée rayeuk aneuk inong bubé raya ka, watée peunikah ka gob, meuhie aneuk bajeueng aneuk teuh. Oi, ikala aneuk ka rayeuk, ka trok linto, yah hana jak meuseujid, yue peunikah bak kawakét, hanjeuet peunikah keudroe, meuhie aneuk bajeueng. Ya aneuk bajeueng hana wali jih, peunikah lewat kawakét, hana sit tawakilah, nyan bak mandat peunikah keudroe teuh. Bikila hanjeuet tapeunikah keudroe teuh, meuhie jumus anak kita, jumus anak bajang. Keu jih ho ayah-ayah, bék meuhie jumoh bajeueng, jak seumayang, beujeuet keu wali. Sibrok-brok ayah, keu wali beujeuet. Lôn yakin lôn paséh mandum jeuet keu wali, wali harta. Buka bak sot tanyoe lom. Jadi, iéleumé na nyang hana beureukat. Mantong meulakée doa bak Allah ngon beureukat dakwah malam nyoe. Nyan nyang ka gawat dakwah malam nyoe. Ubé nyang ka lôn jak dakwah mulai thon 2004, lôn boi sai lé beuet ié keu malam nyoe. Dumpeue ié na, ié u na, lasegar na. Nyan peue mandum keu lôn. Meunyoe meunan teuk peuék tanca-tanca saboh. Nyan beugeupeuék tanca saboh teuk lôn pajoh asoe-asoe. Mi ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, iéleumé hana beureukat. Lagée iteupeue meuseumak meutuwah bahwa puasa wajéb, han item puasa. Iteupeue jak mita iéleumé wajéb, han item jak mita. Nyan teupeue iéleumé, han tem peubuet hana beureukat. Nyang keujeuet malam nyoe tameulakée doa bak Allah. Nyoe neukheun amin sigoe. Sabab na lam kawan geutanyoe uroe nyoe, hanjeuet meudoa ramé-ramé, hana geupeubuet lé Rasulullah. Cukôp gak bu, tincu jumoh-jumoh hai. Hanjeuet meudoa ramé-ramé, hana geupeubuet lé Rasulullah. Cukôp gak-gak jumoh tincu keudeh geujumoh awak nyoe. Lam saboh hadis riwayat Hakim, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, maka meudoa oleh seubahagian lôn tukang meudoa malam nyoe, droe nyang tukang kheun amin, keucuali doa nyan geuteurimong lé Allah Taala. Doa ramé-ramé mustajabah neubri lé Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah deungon beureukat kamoe peugét peuringatan Maulidi Rasul, kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droe nyang mulia, ya Allah, neubri kheueh keupada kamoe-kamoe malam nyoe. Teukeudi na hamba Droe lam kawan nyoe malam nyoe, ya Allah, nyang seulalu beurgeulimang deungon dosa, nyang mantong teutôp mata até, mantong teukunci pintoe até, ya Allah, neubukakan pintoe até, ya Allah, meunyak meurumpok ridha dan kasih sayang Droeneuh masa-masa akhé keuneuk woe bak Allah nyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, peunteng that nyoe bak tanyoe. Karena lôn teuingat that na sikrek haba Abu Tu. Abu Tu di Blang Bladeh, nyoe terlepas daripada ureuëng hana mé ngon ulama, bék ngieng keunan ilée. Ka. Abu Tu seuréng watée neupeuphon kitab di Babussalam Blang Bladeh, thon Hijriah, thon barô Islam, buleuen Muharram. Bak sa Muharram sabe-sabe beuliau neupeuphon kitab di Babussalam Blang Bladeh. Aneuëk dayah inong, dayah agam, dayah-dayah alumni meusaho keunan. Matan Takrib, ya, Bajuri, Anatut Thalibin, Tahrir, Mahalli, sigoe neupeuphon lé Abu Tu. Jadi di sela-sela neupeuphon kitab seuréng that neumarit lé Tu. Bahkan lôn ka 3 thon meuturot-turot na geukheun kata-kata nyan. Kata cukup bijak, cukup peunoh hikmah. Peue neukheun lé Abu Tu? Ubeuet that makna Allah buka pintoe harta dan raseuki keu geutanyoe. Ubeuet that makna Allah buka pintoe pangkat jabatan keukuasaan keu geutanyoe, meunyoe pintoe até nyoe geukunci rapat lé Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Harta, pangkat, jabatan, keukuasaan hana saboh jaminan untuk membahagiakan geutanyoe deungon donya dan akhirat. Karena salah-salah harta menjadi tanyoe teungku meutuah, nyan ngon nyan tanyoe tamong nuraka. Kenapa? Deungon geubi harta le kadang-kadang ureuëng mak meutuah ngon harta nyan sombong. Hana yum ureuëng gasien, peutunyok gok ngon wie teungku. Hana yum ureuëng laén, padahai harta kadang-kadang harta hareuem. Harta hareuem teungku, padahai nyan han tajeuet banggakan malée teuh, tapi deungon harta haram sombong. Ngon harta haleue han jeuet sombong teuh. Sombong bukan sifat kita manusia. Sombong sifat Allah, makhluk Allah yang paling phon sombong, iblis, tidak mau sujud di hadapan Adam. Meunyoe meunan, meunyoe na geutanyoe manusia, ngon harta neubi sifat sombong, sombong itu adalah merupakan sifat-sifat yang tidak baik, sifat yang mengharamkan tanyoe tamong syurga Allah. Maka jih hati-hati dengan harta. Walau reuôh droe teuh, Walau usaha droe teuh, tapi punya hak-hak orang lain. Ka, mak meutuwah tidak boleh sombong, itu milik Allah. Yang kedua, dengan harta kadang-kadang neupeuduek sifeuet kriet lé Allah. Lheueh Allah neubri harta keu geutanyoe, neupeuduek sifeuet kriet. Nyan kriet merupakan sifeuet yang sangat tercela, dan dengan kriet nyan neupeuhareuem tamong syurga. Anti haramun ala ghaniyil bakhil, hareuem tamong lam syurga, yaitu ureuëng kaya kriet. Ho ka ureuëng-ureuëng kaya, nyang bék kriet-kriet that. Nyan lakoe-lakoe pih beugét that bék kriet-kriet, bi keu peurumoh. Nyan tanyoe nyang na-na péng bloe makanan keu peurumoh, boh-boh kayée keu aneuk. Tanyong até na até seuhat di. Peue hawa aneuk mak, inak hawa teumak, inak hawa teuboh peul, boh anggor, bloe sigoe-goe. Nyoe, bék singoh até ka sakét, rumoh sakét, haji uet lé baru tatanyong, peue hawa teumai, hawa ju sapeul, peue ju sapeul karab maté. Até seuhat bi, tanyoe ka jeuet keu adat saboh, di yah-yah meunan sika aneuk. Até lakée ayah neubloe boh apel, peue boh apel ipaséh tinggai keuh. Geupike gobnyan ipaséh hana pajoh boh apel, bawa i keudè deh jeuet. Nyan até ka sakét singoh ka seutép bi. Ka sakét dumpeue ka tamong rumoh sakét ka hanjeuet lé. Neuk, aci bleuk ateueh ayah, neuk. Neuk, aci, neuk bleuk ateueh ayah. Peue hawa, neuk? Na hawa jus anggor, peue jus anggor karab maté di. Awak até seuhat bloe hai lakoe bangai. Nyoe lé ureuëng nunggu, até lakée lé peurumoh han bi, até lakée lé aneuk han bi, keunan meunan lakoe mi. Tapi inoe hana, cukôp gak-gak lakoe lé hi-hi tamong syeuruga mandum. Ya, amin ju, seumayang nyang bèk. Ya, nyan le taeu nunggu. Até ka sakét, teungoh sehat-sehat, tatanyong titawoe keudè meusti lagèe nyoe nyan. Mak pun hawa teumi udeueng, nyan lah sigoe-goe. Nyoe kadang-kadang hana péng keudroe sagai uet mi. Sabab keunong gob sineuk aju. Hanjeuet meunan, ulôn peugah hanjeuet kriet-kriet. Hanjeuet kriet. Ladôm maté kriet. Model bloe rukok hana po lam bungkôh. Cok lhèe bak pasoe lam dompet, tarek ngon tang nibak. Lipéh rukok. Aléh pakon meunan kriet. Nyang meunan teuduek bak keudè kupi. Ka, meunyoe hana ibeudôh gob, Teungku meutuah hana tabeudôh-beudôh. Padahai taneuk beudôh, han tabeudôh, goh lom ibeudôh gob, kok roh tabayeue. Nyoe, nyang ban-ban model, ijih hanjeuet. Beuseunang teuh. Lagèe contoh tabloe induk, tabloe udeueng siteungoh kilo hawa taneuk peugöt mi. Trok ngon teuh meudua, nyan pepa. Alhamdulillah ka trok droe paih that na udeueng pat tapeugöt mi sigoe-sigoe tapajoh. Nyan nyang beutôi. Nyang saboh keudroe teujeuet keu ék, nyang dua boh teuk keu simpanan tu akhirat singoh. Meunyoe ureueng kriet ka mi. Begitu trok ngon, ya, peubuet keunoe ilèe. Ka meukoh can udeueng ngon peugöt mi keu gob saboh teuk, nyang ban-ban kriet. Ha. Nyan bèk neuk peugah hana lam kawan nyan, neubi kutunyok sidroe jeuet. Nah, nah nyan. Model apai kaidah tabi, meunyoe pri, gambe mangat. Padahai gambe phét, mangat cit pri sabab. Meunyoe bloe tumpo klat. Tumpo cukôp leumak, kana bloe klat. Na ureueng keujadian mi. Pakat bloe na péng ngon, na péng i kaya, hai, tapajoh bodrin droe deungon na péng tabloe bodrin. Hanjeuet pajoh bodrin lôn kolesterol. Lheueh nyan na trok jak intat seudeukah dua boh raga, dua boh raga Honda rayeuk-rayeuk. Ka, ipat, nggoh na seudeukah bodrin ipat dua boh Honda. Keu aneuk miet, teungku hanjeuet pajoh kolesterol. Geubli aneuk miet, hai, kolesterol meunyoe bloe, hana ka teupeu, pre pane kolesterol. Na kai-kai meunan lam kawan cit tunyok jaroe sidroe. Bèk kriet, hanjeuet kriet, ka nyoe mi. Leubeh-leubeh keu peurumoh neuh. Bloe neuh bloe. Bah? Ha, makanan. Bloe bèk kriet-kriet. Ka. Jadi, sifeuet kriet hareuem tamong syeuruga. Maka jih geupeugah lé tu, beuet that makna pintoe raseuki, pintoe hareuta geubuka, meunyoe pintoe até teutôp. Nyang keudua, pangkat jabatan keukuasaan. Nyan juga hana saboh jaminan bisa membahagiakan tanyoe dunia dan akhirat. Apabila salah geutanyoe gunakan pangkat jabatan kekuasaan, dengan pangkat jabatan kekuasaan menghalalkan segala cara, haleue hana meurilée, hareuem hana meurilée, riba meurajalela, suap menyuap meurajalela, korupsi meurajalela. Nyoe Teungku meutuah, dengan pangkat jabatan kekuasaan menghalalkan segala cara demi tujuan pribadi, demi tujuan. Makanya mak meutuah, ngon pangkat jabatan nyan geulhom lé Allah Taala lam nuraka. Nyan peulom teumpat-teumpat ngon pangkat jabatan menghalalkan segala cara buet Teungku meutuah hana lé tapeureumeun huköm Allah, nyan santeuk ngon buet PKI buet teuh. Lôn ulang lhée goe minyeuk jula. Ha, lhée pih geupura na geureukam lé handphone teumpat. Nyoe deungoe. Nyan buet menghalalkan segala cara, nyan buet PKI. Nyan bék neukoh handphone. Sigoe teuk kukheun, nyan buet PKI. Bék koh-koh nyan. Ya, hai. Haba leumiek leumoh, leumiek leumoh. Teutap eu deungku buet, ma eu teuh. Deungon PKI santet buet di. Bék meunan tanyoe. Ka, kiban cit pangkat jabatan, bantu agama Allah. Pangkat jabatan, bantu, bantu, bantu kesempatan. Tidak boleh menghalalkan segala cara. Oleh karena demikian, pangkat jabatan kekuasaan hana saboh jaminan bisa membahagiakan geutanyoe. Tapi apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, kunci ka neubuka lé Allah, maka walaupun hana harta, hana pangkat jabatan, insya Allah akan memberikan kesenangan bahagia dunia akhirat. Kenapa? Apabila pintoe até ka geubuka lé Allah, deuh bahwa yang benar itu benar, baik dengan mata ulée maupun dengan mata hati. Deuh yang salah itu salah, yang benar dia kerjakan, yang salah dia tinggalkan. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, hana péng ubé hana keudeh, hana pangkat ubé hana keudeh, hana jabatan ubé hana keudeh, yakinlah kebahagiaan hakiki akan kita dapatkan, ketenteraman, ketenangan jiwa, leubeh-leubeh seunang tanyoe tawoe pada Allah. Maka jih tameulakée doa bak Allah mak. Leubeh-leubeh nyan nyang kawan-kawan nyoe lôn kalon na nyang ka hi-hi manyét ladum. Hai ka tuha-tuha nyan, mi. Hai ka pucak-pucak neudum, maté neubeudôh mak meutuwah ka lagée uleue beudôh. Igoe biasa tabeudôh meunan ju tanyoe kan payah taleungik-leungik lé barô teudong teuh. Lagée uleue beudôh kan karab meuninggai teuh. Ya, meunyoe ka model-model lagée nyan umi kan. Nyan, maka mak meutuwah berbahagia, tameulakée doa bak Allah. Watée beuôt teuk nyoe keuneuk woe bak Allah, ineuk peugah peungumuman lé gob, "Innalillah." Baik lôn ataupun droeneuh, beukeuh tanyoe lam ridha Allah, beuneubuka pintoe até lé Allah. Meunyoe udeb nyoe mi hana deuh nyang benar itu benar, meunyoe udeb nyoe hana deuh nyang salah itu salah, gagal dalam kehidupan. Gagal, makna gagal, seunang meunurot tanyoe siat i donya, tapi seungsara seulama-lamanya. Alam barzakh, azab kubur, lam mahsyar, padang mahsyar, azab, meniti di atas titi siratal mustaqim, azab. Sampai trok tameulam nuraka keudeh. Oleh karena demikian, mak ayah berbahagia, berlindung kita kepada Allah daripada kunci pintu hati. Gét bék na rezeki. Makna jih bék kaya taharé. Gét bék na jabatan pangkat, peunteng nyoe beugeubuka. Teuma ka meunan tanyoe uroe nyoe. Tameulakée bak Allah. Sebagaimana pintoe rezeki ka geubuka, sebagaimana pintoe até, pada pintoe pangkat jabatan ka geubuka lé Allah, beuneubuka saboh teuk lé Allah pintoe até geutanyoe. Mudah-mudahan donya tanyoe bahagia, juga akhirat bahagia. Lagée malam nyoe mak meutuwah nyang berbahagia, deungon seunang hati tanyoe tajak bak teumpat nyang mulia nyoe, hana laén maksud dan tujuan, itu tapeumulia uroe lahé Nabi nyang mulia, dan tajak deungon dakwah juga dakwah Maulidi Rasul untuk mengajak umat kepada yang baik, meninggalkan kejahatan dan keburukan. Mak ureuëng syik lôn berbahagia. Nyoe sama-sama lé geutanyoe beutathée nyang bahwa na saboh nikmat nyang neupeuduek lé Allah lam até sanubari geutanyoe uroe nyoe. Nyang nikmat nyan han ék taboh yum ngon péng. Nyang nikmat nyan han ék tahargai deungon keukayaan geutanyoe. Peue teuma nikmat nyan? Yaitu rasa cinta lam até nyoe keu Rasulullah. Rasa sayang lam até nyoe keu Rasulullah. Hana bosan-bosan tieb-tieb thon tapeugét peuringatan Maulid. Hana bosan tieb-tieb thon tapeugét khanduri Maulid abéh harta hék teumak meutuwah. Alheuh nyan tasambong lom deungon dakwah dalam rangka peuringatan lahé Rasulullah. Nyoe nikmat cinta nyang Allah peuduek nyoe lam até geutanyoe nyoe. Han ék taboh yum ngon péng, Teungku. Kalon seujarah jameun, bak masa Rasulullah mantong udeb, na ureuëng-ureuëng nyang lahé nyang udeb masa Rasulullah, geuteumé kalon Rasulullah, akhlak Rasulullah, dan geuteumé kalon mukjizat-mukjizat nyang Allah peulahé bak jaroe Rasulullah, tapi han geutem meuiman keu Rasulullah. Itanyoe uroe nyoe hana takalon Rasulullah. Itanyoe uroe nyoe hana takalon mukjizat Rasulullah. Tapi lam até nyoe neupeuduek cinta lé Allah. Nyoe han ék taboh yum, ureuëng syik lôn. Han ék taboh yum. Han ék tanilai. Oleh karena demikian, tamohon bak Allah Subhanahu wa Taala, beureukat keucintaan tanyoe keupada Rasulullah uroe nyoe mak meutuwah, beulagée neupeugah lé Rasulullah. Bak saboh uroe Rasulullah trok sidroe Arab Badui, aneuëk muda mak. Jadi, ya tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, matas sa'ah?" Pajan kiamat, ya Rasul? Keubalek tanyong Rasulullah, "Boh ka peue teuma nyang gata siapkan untuk kiamat?" "Hana, ya Rasul. Hana lôn peuleueh seumbahyang, hana lôn peuleueh puasa, ya Rasul. Tapi lam hati lôn nyoe, Rasul, cinta lôn keu Allah dan cinta lôn keu Rasulullah." Geujaweueb lé Rasulullah, "Ureuëng-ureuëng nyang singoh akan meurumpok deungon ureuëng-ureuëng nyang dia cintai." Nyoe nyang hawa tanyoe, mak. Nyoe nyang hawa tanyoe, syedara lôn. Rindu that tanyoe nyan, hawa that. Dum na hawa, luar biasa hawa teuh. Pakon lôn peugah meunan, Umi? Bék ilée meurumpok ngon Rasulullah. Bék ilée meurumpok ngon Nabi teuma. Geujak mantong lagée acara maulid meuseubunoe. Teukeudi na langkah ureuëng-ureuëng tuha, na neujak Abu Tu meuseu, na neujak Abu Kuta, na neujak Abu Paloh Gadeng, na neujak Abu Mudi. Meupeuet mantong ureuëng nyan bék leubeh ilée laén. Geuduek sajan geutanyoe mantong, tanyoe tapajoh bu meukleh, gobnyan na sajan geutanyoe mi. Hai taboh yum mak nilai seunang, seunang luar biasa. Kiban kheueh Teungku, ngon waréh Nabi mantong taduek seunang Teungku, baki kheueh singoh di kala meurumpok duek dan sajan Rasulullah. Oleh karena demikian, Umi, bék bosan-bosan bak neupeugét peringatan Maulid, Mi. Bék bosan-bosan, Umi. Bék yo, Umi. Walau ada sebahagian pemahaman mereka yang kelompok-kelompok yang merupakan musuh Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, membid'ahkan, mensyirikkan, hana teupeue-teupeue kheun. Meunyoe bak babah ipeugah haba, ahli syirik, ahli bid'ah, ahli nar, finnar, sesat, dhalalah, meunyoe hana ipeugah haba nyan, han sah pidato. Nyan terlepas daripada mereka. Ureuëng syiek lôn berbahagia, sama-sama tameulakée doa bak Allah. Keucintaan tanyoe keu Rasulullah nyang ka neuboh lé Allah Taala lam até uroe nyoe, mak, bék neupinah cinta nyan hingga singoh tanyoe sangat tarindukan berjumpa dengan Rasulullah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Cuma mi tacok iktibar dan pelajaran lahé Nabi tanyoe. Iban iktibar dan pelajaran lahé Nabi tanyoe, Nabi tanyoe lahé turun donya nyoe mak merupakan nikmat nyang agung, nikmat nyang besar. Karena deungon lahé Nabi geutanyoe mak mantong donya jituri Allah. Makanya dalam ayat Allah Al-Quran dipeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Sibarang kasoe peurayeuk syiar Allah, lahé Nabi merupakan syiar tanda-tanda Allah nyang paleng rayeuk. Deungon lahé Nabi, hai mak meutuwah, bansigom donya jituri Allah. Jadi, peurayeuk uroe lahé Nabi, peurayeuk syiar, peurayeuk tanda-tanda Allah ngon lahé Nabi, tanda Allah nyang paleng rayeuk, karena ngon lahé Nabi bansigom donya jituri Allah. Makanya, itunyok kepada hati nyang takwa. Ureuëng-ureuëng nyang meusifeuet takwa lam até neuh, sabe-sabe neupeurayeuk syiar, yaitu tanda-tanda Allah nyang paleng rayeuk. Lahé Nabi salah saboh tanda nyang paleng rayeuk, karena mandum ituri Allah ngon beureukat lahé Nabi. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang punya sifeuet takwa lam até, sabe-sabe neupeurayeuk uroe lahé Nabi. Tapi ureuëng-ureuëng nyang hana meusifeuet takwa lam até, jangankan jipeurayeuk uroe lahé Nabi, gob peurayeuk jih nyang beungéh. Péng hana talakée bak jih, sapeue tan ka jih dige. Nyan ban até hana gét deungoe. Lumboi sabrok até ureuëng gob, peubuet dumpui gob hana urusan jih ka beungéh keu gob. Nyan ureuëng lumboi sabrok até. Teungku, ya phai Quran, ma Quran jih ya phai. Até brok. Na jeulaih. Bék rhot meuka hafid ka abéh, hafid ibadah ka malem. Inoe ka salah muphom di ureuëng. Bang ka hafid ka, kon malem hafid bukah hai. Jinoe ureuëng jak seumayang Jumat mandum-mandum geuh. Nyan malem ureuëng ka bak gaya seumayang. Tapareksa Fatihah kadang-kadang lé manyak lam babah geuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Seumayang mandum na. Jadi seumayang ibadah kon malem. Muphom seumayang barô malem. Hafid kon malem ibadah. Lé ureuëng-ureuëng kadang-kadang mak lagée jinoe neuk droeneuh. Nyoe jeuet hafid. Ya aju 16 thon ka jeuet hafid sama Quran. Nyan kon malem. Ibadah hafid. Gét hafid, gét that. Bék teuh na peugah haba lôn han jeuet hafid kon. Si gét that hafid, tapi bék neumat hafid malem kon. Na muphom. Na nyang hafid teungku meutuwah meukruh seumayang hana turi dum. Muphom. Peue seungab that? Beukah mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, nyan ureuëng nyang mantong mempunyai sifeuet takwa, sabe-sabe peurayeuk uroe lahé Nabi. Kemudian umi, dubna rayeuk lahé Nabi, nikmat Allah neupeugah lam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan jeuet keu rahmat bansigom donya. Nyoe umi, lahé Nabi, rahmat bansigom donya. Cok iktibar dan pelajaran. Tidak boleh kita saling mendolimi. Hanjeuet saling mendolimi, mi. Jangankan sabe-sabe tanyoe manusia teuh, sabe-sabe ureuëng meuiman teuh, sabe-sabe ureuëng Islam, binatang mak hanjeuet tadolimi. Meunan lahé Rasulullah ateueh muka bumoe Allah nyoe. Meunyoe meunan, cok iktibar dan pelajaran nyan. Bék na paki dan cerai-beri di antara geutanyoe. Bék na paki. Meuseulisi paham biasa, bék paki, bék na cerai-beri. Na neudeungoe umi, man le ta-eu lam gampông, teuma inoe paséh sang hana lôn yakin lôn. Le eu paki lam gampông akhé-akhé nyoe, barokon hana that meunan. Na dua boh peunyeubab paki ureuëng lam gampông uroe nyoe. Nyang peurtama gara-gara pemilu kada. Nyang keudua gara-gara le péng tamong lam gampông, han sép bagi. Igob meurumpok raseuki, syukur keupada Allah. Tanyoe kon tameukab peugöt droe lagée asée. Nyoe kuhai. Jeuet meunan. Paki terus seupôt nyan gara-gara pemilu kada. Tim seuh nyoe, tim seuh jih beungéh, pane jeuet beungéh. Silakan aju berpolitik, silakan aju. Carông-carông tanyoe mita aju ngon. Ilôn sabe-sabe lôn peugah, saboh perbandingan lôn peugah, lôn meuseue. Ilôn jeuet lagée lôn. Kiban heuet lôn, kiban galak lôn, bék pasa-pasa lôn. Lôn na hak lôn. Ilôn jeuet lagée lôn, pakon gob han jeuet lagée gob? Pakon meunan utak teuh? Hana jeulaih teungku kulang sigoe teuk, boh ka deungoe beugöt. Ilôn jeuet lagée lôn. Lagée droe lé lôn bék pasa-pasa lôn lé gob. Pakon igob han jeuet lagée gob? Pakon? Itanyoe jeuet lagée tanyoe, igob han jeuet lagée gob. Pakon meunan utak teuh? Nyan ka jeulaih ka dua goe. Meunan jih, ladôm na geureutak lom. Nyoe ka ingat beuh, tang tageureutak ureuëng Aceh cit. Lôn meuseue lôn geureutak gobnyan. Ka, gobnyan darah Aceh saban lagée lôn. Teuma kadang-kadang geujaga bék karu. Kon han geutem, gobnyan geutem lagée lôn tem di saban-saban darah Aceh. Bék tanyoe ban tageureutak gob, sang-sang tanyoe sagai Aceh gob kon. Bék akai nyan, nyan meubeulanda, meubeulanda abéh akai. Bék meunan, kiban cit, hak piléh jeuet nyang galak teuh. Memang beurangkasoe jeuet tapiléh, nyang ka teupiléh, nyang ka lana ileumé Allah. Lagée empat. Gurée geutanyoe. Nyang ka meutuléh lam ileumé Allah. Meunyoe hana meutuléh idéh, beurangkaban tatôb, han lewat. Tapi kareuna ka meutuléh idéh, geupeuseubab lé Allah bék ôk. Na muphom? Bék ngeut. Keu jih tanyoe tateurimong toh nyang ka geujok lé Allah. Walau tanyoe hana tapiléh gobnyan boleh jadi. Nyan, lagée di Aceh uroe nyoe, nyoe kon politik. Lôn neupeugah bék gara-gara. Oke, nyan lôn na peugah. Jinoe Jokowi presiden. Nyoe lam kawan nyoe sang meusidroe tan soe piléh Jokowi. Boh ka, tapiléh Prabowo, nyang meunang Jokowi. Takheun tanyoe jinoe, peue takheun? Idroe ku hana kon presiden, ko droe ku nyan presiden, idroe ku nyan presiden Prabowo. Prabowo menteri, hai bangai. Jokowi presiden. Maknanya buta, hana seunang, hana seunang, nyan presiden. Meunyoe meunan, bék neutueng ripeng uroe nyoe tujoh gampông bakon, ata Jokowi jok kon presiden droeneuh. Bék trok keunan bangai, nyan kon lé bangai, bangai ngeut teunginggi peurake rhoi babah lom. Meutaho, bék trok keunan. Nyoe lôn peugah bék ôk, bék trok keunan bangai. Nyoe kadang-kadang bak keudè kupi teuduek hai, jak taduek bak keudè kupi jih. Hai, keu lôn nyan kon awak tanyoe. Kon awak tanyoe teupeuriksa saboh nèk, peue kon awak tanyoe. Hana mampu bangai. Igob yo na teutuho-tuho ka ijak, tanyoe. Pula padé terus seupuk agé sot. Pakai-pakai, na deungoe umi. Na ladôm cre ngon peurumoh gara-gara nyan. Meunoe keujadian umi cre ngon peurumoh, keu lé peulakoe geuh. Ho teuma ai, tanyoe nyoe totôp kali nyoe. Ilôn han ayah adék ku ék uroe nyoe. Lôn tok adék lôn bi suara keu adék lôn. Droeneuh piléh nyan. Hai, gata peurumoh lôn, geuteupeue lôn, teupeue keu lôn peurumoh droeneuh. Adak ureuëng teupeue cit lôn peurumoh droeneuh. Tapi droeneuh piléh jih lôn adoe keu nyoe kubi suara keu adoe keu sineuk. Hai, gata peurumoh lôn lagée lôn. Han. Masalah laén barangkaban jeuet, meunyoe top teutap adoe ku. Hai kucre, adak neucre pih adoe ku top. Bék-bék trok keunan. Muphom silakan laju. Adak saboh rumoh na limong boh peureulée, silakan laju. Peugah-gah hana keuntungan leubeh nyan, na donya mandum nyan. Bék ngon nyan gara-gara nyan takorbankan akhirat. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah nyang meukoh-koh syedara. Maka jih, bék na nyang meutanyoe. Nyang ka lagée piléh keuchik lam gampông, nyoe lôn peugah bék. Keuchik dua droe. Keuchik A, keuchik B. Ka. Na nyang piléh keuchik A, na nyang piléh keuchik B. Meunang keuchik A. Jadi nyang piléh keuchik B, nyan jipeugah kon keuchik jih. Peugah pengumuman, masyarakat lôn, Juli Paséh. Jak meulasah mandum lheueh Isya, ya agam, baik muda maupun tuha na rapat maulid. Peue kheun, nyang hana piléh gobnyan. Jadok ka han kujak. Pakon? Kon keuchik kèe. Boh ka, tapeugah kon keuchik droe hana piléh. Watée maté man ho neujak. Kutanyong sikrek, watée maté man ho neujak. Ka bak keuchik nyan cit. Watée aneuk nikah aneuk na NA ka bak keuchik nyan cit. Bék trok keunan ipeubangai lé gob. Kiban cit. Geutanyoe tapiléh keuchik B nyang meunang keuchik A. Watée ka meunang keuchik A, nyan keuchik geutanyoe cit. Nyang piléh keuchik B, nyan keuchik tanyoe cit. Hana lé keuchik B pakon hana lewat gobnyan. Nyan keuchik geutanyoe. Meunyoe meunan, nyan keuchik mandum-mandum meusaboh gampông, nyan gobnyan keuchik. Bék trok keunan bangai. Meunan cit keuchik. Keuchik meunan cit. Dikala nyang hana piléh gobnyan, nyan rakyat gobnyan cit. Bék keuchik pih saboh pungo lé dum. Nyang hana piléh gobnyan, nyan keu rakyat lôn, hana piléh lôn. Nyan meunyoe muda-muda nyang keuchik, keuchik ilée tatanom nyan. Han jeuet meunan. Nyan meunyoe na pak keuchik lam kawan beumuphom tangen. Daleh pih hana akai meunan. Tho, tanyoe pak keuchik, tajak ba surat, tho. Kan awak tanyoe pak keuchik, awak blah deh. Yue jak bak gleh keudeh. Nyan meunyoe model-model nyang keuchik, bék neupreh singoh, neukueh juruk, neutanom geuh. I keuchik até ka lewat nyan rakyat gobnyan mandum, walaupun hana ipiléh gobnyan. Nyan rakyat gobnyan. Lagée bupati geutanyoe. Uroe nyoe Bupati Saipan Nur, soe peuék Golkar. Walau laén hana tapeuék, nyan bupati tanyoe mandum. Bupati PA pih nyan, bupati laén PKB pih nyan. Nyan bupati teuh, bupati rakyat Bireuen. Walaupun nyang peuék keudeh Golkar. Watée ka jeuet bupati, bupati rakyat Bireuen. Nyan mandum bupati tanyoe. Bék peugah, "Ho kujak, undang bupati, han kujak, kau bupati kèe." Pane nyoe trok keunan bangai. I bupati pih meunan cit. Até ka lewat bupati nyang ubena rakyat Bireuen, rakyat gobnyan, walaupun hana ipiléh gobnyan. Meunyoe na bupati gara-gara hana ipiléh gobnyan nyang hana peureumeun keu rakyat, nyan tatanom cit. Takueh uruk tatanom meunyoe tinggai ulée meutai ateueh. Nyan jeuet meunan, tanyoe han jeuet. Mari kebersamaan. Nyoe nyang ka lheueh pemilu baroesa, tak ngon uroe nyoe na nyang mantong meudendam-dendam. Na nyang duek bak keudè jih beureukan sapat jinoe hana lé duek bak keudè nyang ka koh keu bak keudè nyoe. Meunyoe na ureuëng bak keudè nyoe ka hana jak keunan, ka beungéh-beungéh, ka meudendam-dendam. Pakon hana kajak kon awak tanyoe. Nyan bék na nyan meubeulanda abéh akai. Meunan sidroe umi ngon ayah aneuk miet bék beungéh-beungéh na deungon umi. Bék karu-karu ngon ayah aneuk miet, walaupun geuh bunoe teupeugah kadang-kadang han jeuet seumayang Jumat cirét di. Asai ka teupéh seumayang ka cirét, hana peue. Bah hana jak seumayang keudeh mi neupeuduek bu sinan deungon mi. Neukadang beugét lakoe. Masalah lakoe hana ibadah nyan urusan lakoe ngon Allah Taala. Droeneuh peuleumah istri salehah. Khadam keu lakoe. Beuabéh neukhadam keu lakoe neuh. Trok uroe-uroe Jumat, walaupun hana ijak Jumat, neupeuduek ju bajée putéh. Ayah nyoe pat bajée. Silop-silop neupeuduek beugét. Nan deungoe, nyoe hana icok neupeuduek bak sot lam lamari. Hana ijak Jumat. Na peurumoh lam kawan nyoe teuh neuk jak lakoe, neuk jak Jumat nyoe pat ayah bajée neusok na. Ilôn meunyoe na ku na peuglah kaôi malam nyoe. Ci tunyok sidroe-sidroe. Pat na meunyoe peureumeun han lakoe na. Gadoh hana mampu gadoh sidroe seupôt. Nyan silop-silop peuduek, ayah nyoe silop nyoe neusok. Nyan peurumoh. Meurining tahe hana teupeu sangat. Mi bah, beungéh-beungéh keu lakoe. Khadam lakoe beugét umi, nan deungoe umi. Buka lôn tanyong sikrek, nyoe jaweueb beujujur. Na intat linto na tari na. Bajée lagak neusok kan? Lip na neuboh. Padub lapéh. Lhée neuboh. Até neujieb ié meukumat bibi nibak glah gob. Intat dara barô pih meunan tari nyang laén hém dum, mangat bée nyang laén hém, méh deh neujak anoe mantong tinggai bée neuh. Boh ka lôn tanyong, i rumoh rumoh, neujak bak dakwah pih tari neumalam nyoe. I rumoh ngon lakoe, na tari ét malam nyoe mantong. Pahat na. Rata-rata lé meunyoe na sidroe dua, rata-rata ureueng inong meunyoe i rumoh meukeulutôh habéh ngon lakoe. Bajèe beukah geutik nyan sidroe seupôt meu'en. Di takue bajèe ka meuyoh-yoh, até tacom bèe bajèe ngon ija sampôh kompor saban bèe dua hai. Peugah teulakoe han ék duek i rumoh bèk meunan. Lheueh geumagun, lheueh barangkapeue, lheueh geupeusingkot, geugeurab keunah bajèe-bajèe nyan, geumanoe meudua boh tima, bèk geupreh ujeuen. Hai nyoe. Umi, nyoe mulai singoh, Umi. Beuh, meunyoe lôn nak peugah buka, neuseuôt, Mi, na hawa neutamong syeuruga, Umi. Beugöt neukadam lakoe. Nyan mulai singoh nyang beu-o-beu-o com jaroe lakoe beureukoh jinoe mulai lakoe jak keureuja, com jaroe lakoe, iwoe meunyoe na keuseumpatan hana sibuk teuh, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," com jaroe lakoe ilèe. Nyan Umi istri salehah. Na atra nyan inoe Juli Pasé. Teucok. Oh, lakoe, na neuseuôt lakoe. Nyan meunyoe hana ka jeuet mulai singoh. Tarek jaroe com laju. Nyang droeneuh pih lakoe bèk neukhém-khém. Na neudeungoe? Neukhém u luwa bèk neukhém lam rumoh inan. Mi beuh? Jeuet. Nyan beuh kadam lakoe beugöt. Na deungoe Mi nyan singoh beutari ju. Beuh? Mi lheueh tamagun-magun tarôn broh-broh, sôk bajèe göt, preh lakoe woe. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." "Hai mak, tari that lagoe, ho ta nak jak?" "Hai pane lôn nak jak, ka lôn preh droeneuh." "Hai pakon ka meunan?" Peugah lé gurèe beuklam nyoe tamong syeuruga, meunyoe hawa geuyue peutari geuyue preh droeneuh. Meukhak takhém teungku. Hai ka 20 thon ka nyoe barô phon. Han teukhém teuh, adak meunan barokon meudua goe laén bacut. Asai tari na ho jak, jak bak nujoh, na bak kawen, asai tari teuka meuho jak. Meunyoe hana meuho jak, si hana tari neuh. Nyang model ureueng inong ka lôn tu'oh lé lôn ladôm. Na nyang model-model ladôm rhah blak sagai. Cok ju biori, boh ju bak muka, meutu'oh ka paih that, boh beudak beu ka bèrèh. Tan ka óh ha. Nyoe hanjeuet Mi beuh, pokok jih lôn nak peugah putra Mi bèk paké-paké Mi beuh. Bèk karu-karu lé. Leubeh-leubeh tanyoe inoe ngon walid disinoe, ngon murid disinoe, ngon aneuk-aneuk dayah. Beugöt, bèk paké-paké. Sabab na lôn kalon ureueng gampông Teungku Meutuah até geungieng aneuk dayah ladôm Teungku Meutuah lagèe geungieng asèe lé pakon. Hana meutukon mata geuh. Biasa Teungku Meutuah asèe até ngieng asèe nyan barô jih. Ha, ureueng nyang ngieng ureueng laén asèe sang-sang bak mata, nyan ureueng ngieng nyan asèe. Muphom, muphom? Lagèe bui. Bui teuh tajak u glé nyan Teungku Meutuah, nyan ureueng hana seumayang, teuh trok ureueng hana seumayang, ipeugah bak ngon ni. "Hei, ka trok ngon teupat." Hi bak jih, lagèe hi jih. Nyan bak bui Teungku, hana patéh nak tanyong bak bui. Ka trok ngon ni peugah. Boka umi ureueng syiek lôn, lôn tuan muliakan. Ha, jadi, nyoe bèk na paké, bèk na cerai-berai di antara geutanyoe. Lôn mohon umi beuh, bèk paké-paké ngon lakoe, meunan si lakoe. Pulom droeneuh ka tuha umi. Jinoe na lôn eu dum ladôm tanyoe ka tuha uroe jih na dua teuh, watèe ka na aneuk na limong nam dudoe ka saboh saho kawen. Tinggai dua teuh rumoh inan, nyan meugöt-göt ju dua, bèk neupaké-paké. Ladôm na nyang model ureueng tuha, ka meucre. Ya inong ka tuha, ya agam ka tuha, dak muda ka jeuet lah na soe tueng. Nyoe soe tueng tulom ka hi manyèt teuh. Jadi bèk paké-paké umi beuh, neuduek i rumoh dua neuh meugöt-göt, neupeugah cerita-cerita jameun dua neuh. Kana cerita jameun. Neupeugah bak lakoe neuh, ho neuh ayah di. Hai paih haba pane paih lé goh neuh lé. Ho tayah di. Ilong uroe jih watèe jak lakèe lé ureueng droeneuh han teungeut, kok timbul teungeut. Tapeugah cerita-cerita nyan lé nyan ka teungeut teuh. Bèk ka tuha mantong paké. Hana paké umi kan? Oh, jinoe ka model pisah ranjang, saboh éh lam kamba keue, saboh éh lam tikoh likot idéh. Tapeuriksa poh 2 mandua tan teungeut. Kan taéh meusapat ju keudéh, nam taéh meutamah meusaboh teuk. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kemudian, ureueng syiek lôn tuan muliakan, nyoe bèk paké-paké. Mi beuh, rahmatan lil alamin. Ka, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kemudian tanyoe ureueng Islam, nyoe tanyoe ureueng Islam, mak meutuah ureueng mukmin nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi, nyang beutôi-beutôi meuiman keu Nabi, nyoe di antara laén Allah Taala neupeugah na lhèe boh sifeut. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, ulaika humul muflihun. Maka ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Rasulullah, nyang pertama adalah, yaitu wa azzaru, memuliakan Nabi. Peugét peringatan Maulid salah satu memuliakan Nabi. Hana niet laén ureuëng syiek lôn berbahagia. Nyang keudua, wa nasaru, membantu Nabi. Kiban tabantu Nabi, Nabi ka wafeuet, laksanakan syariat nyang geuba lé Rasulullah, berupa perintah wajéb dan sunat geutanyoe peubuet dan tayue bak ureuëng laén. Berupa larangan hareuem dan meukruh tanyoe tinggalkan dan talarang bak ureuëng laén. Keumudian ureuëng syiek lôn, teumasok bantu Rasulullah uroe nyoe, beuet seumeubeuet. Nyang jeuet seumeubeuet, seumeubeuet. Nyang hana jeuet seumeubeuet, jak beuet. Kareuna pakon? Han teudong syariat Islam meunyoe kon deungon beuet seumeubeuet. Sama deungon tanyoe jak beuet, tanyoe ureuëng seumeubeuet, bandua-dua nyoe ka rhoh bantu Rasulullah. Kenapa? Han teudong syiar Allah nyang geuba lé Rasulullah meunyoe kon deungon beuet seumeubeuet. Ka. Keumudian nyang keulhée. Alhamdulillah. Ilôn umi asai ka teuingat lôn kuboh u, ka teuingat keujadian, dua boh keujadian. Nyoe bukon lôn peugah keu gura-gura nyoe, pat cahya nuraka. Watée sipat mak meutuwah lôn dakwah, ipeugét mimbar gét keudeh. Itak u muda keu lôn kon saboh, lhée boh mi, peutincu ujong lom. Grah lôn tuan. Lôn teukui, lôn cok ie, lôn jép u muda. Ban tanjoe ban lhée boh meusaboh hana ipeuruhuem. Aléh di lanya ulôn tuan, aléh peue hana muphom. Pokok jih hana keu ipeuruhuem. Nyang sipat teuk u lagée nyoe sit, tapi u pateue neumikon u muda. Lheueh itak, tampok ipeuruhuem, aléh nyan hana ipinah asoe ngon sikin, iculok ju silang. Jadi asoe u itamong lam silang. Ilôn hék lôn pip-pip, lôn jép-jép, lhok miming hai ék-ék i. Rupa jih asoe u bu lam silang. Ka lheueh keujadian. Memang kiban tapeugét memang kan? Tapi malam nyoe muphom, longgar lé bacut. Hai teutab pun. Buka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, nyang keulhée, "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah." Ikut Al-Qur'an. Ureuëng-ureuëng nyang meuiman keu Rasulullah ikut Al-Qur'an, maknanya Al-Qur'an itu imam geutanyoe. Kiban kheun Qur'an meunan kheun geutanyoe. Hana tabalek-balek. Maknanya tanyoe ureuëng mukmin, ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, ulée tanyoe tapasoe lam Qur'an. Kiban makna ulée tapasoe lam Qur'an, kiban kheun Qur'an meunan kheun geutanyoe. Tapi na keulompok-keulompok nyang icok Al-Qur'an ipasoe lam utak jih. Maka jih uroe nyoe mak meutuwah le lahé dum kader-kader yang dikaderkan oleh ureuëng-ureuëng kafé, aneuk-aneuk Aceh sendiri, yang mereka menjadi musuh Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Toh teuma awaknyan, lôn peugah mantong seubahagian. Nyang peurtama Milata Abraham. Nyan seuring that neudeungoe uroe nyan mi, teumasok na sidroe nyang bak rumoh sakét. Itu Safwan Liza, aléh ka itobat hana muphom lôn tuan. Nyang keuleupah jih rôh lam Milata Abraham cit. Ka. Nyan Milata Abraham mi. Milata Abraham sidroe Kristen di Perancis. Dipelajari Taurat, Injil dan Al-Quran. Dipiléh nama saboh agama, iboh nama Milata Abraham. Abraham basa Perancis, Ibrahim basa geutanyoe. Nyoe mi ureuëng syiek lôn tuan muliakan. Ka. Jadi, ipiléh saboh agama Milata Abraham. Abraham basa Perancis, Ibrahim basa geutanyoe. Ipeutamong u Jakarta disambot oleh Ahmad Musadik. Ahmad Musadik disambot Milata Abraham jipeugét pengakuan droe nabi dan rasul. Hingga Ahmad Musadik dipenjara di Jakarta. Kemudian ipeutamong u Aceh. Nyang pertama Matang Geulumpang Dua, Kabupaten Bireuen. Na padub-padub gampông inan. Nyan bak gampông nyan ulama han iteurimong, ulama dayah. Kitab kuneng han jeuet beuet deungoe. Ulama-ulama dayah han iteurimong. Tapi nyang jeuet keu masalah kaphé jeuet. Nyoe nyang lucu. Ulama dayah han iteurimong. Kitab kuneng han jeuet beuet. Kaphé jeuet. Nyan ban carông ureuëng sagoe jih. Kemudian 300 droe hana treb mak. Berkembang iho Banda Aceh 700 droe nyang le tamong, yaitu mahasiswa dan mahasiswi. Menurut pengakuan almarhum ureuëng syiek geutanyoe nyang ban woe bak Allah, Allahummaghfir lahu, Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Mak ureuëng syiek lôn, lôn tuan muliakan. Jadi, kiban itikeuet awaknyan, lôn peugah saboh mantong nyang paleng rayeuk. Hasil pertemuan di MAN Unggul Banda Aceh, nyang neupeugah nyoe lé Abu Paloh Gadeng, saksi mata menyatakan nyang bahwa na sidroe mahasiswi nyang jibeuet bak Profesor Doktor Abdullah Sani Jalan Jak Krueng Raya. Na roh jih ikot uroe nyan. Peue peugah lé awaknyan mi? Hasil teori biologi Yahudi. Bak ureueng inong geusimpan bibit untuk lahé aneuk inong, bak aneuk agam geusimpan bibit untuk lahé aneuk agam. Apabila kuat bibit inong lahé aneuk inong, kuat bibit agam lahé aneuk agam. Hanjeuet meulèe, hanjeuet beda, hanjeuet meleset, beulagèe nyan. Hanjeuet meunyoe meubalek hanjeuet, musti lagèe nyan. Dikala Maryam melahirkan seorang putra, namanya Isa. Hanjeuet lahé aneuk agam bak ureueng inong hana bibit agam. Ya seutôt teuk. Seutôt yah Nabi Isa, seutôt, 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 seutôt. Si hana yah Nabi Isa. Ka, meunan karunia Allah. Dudoe peue peugah lé awaknyan? Allah ayah Nabi Isa. Makanya, millata Abraham mutlak murtad, mutlak kafir karena akidah melenceng daripada Islam. Setelah terbongkar mereka, kedok mereka bahwa mereka sesat menyesatkan, membalik nama mereka nama baru Gafatar. Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara, nama baru daripada Millata Abraham. Hati-hati teungku, i dalam mantong awaknyan. Nyan tatamong keunan ibi gaji. Na 5 juta ibi gaji, na nyang 10, na 15. Tapi malam nyoe lôn peugah bak droeneuh ureueng syik lôn banmandum, nilai iman, yum iman leubeh meuhai daripada tujoh lapéh langèt dan lapéh bumoe serta isinya. Kenapa? Maté lam kafé, khalidan fiha, kekal abadan abadi lam nuraka, hana keuseunangan meulimong beudeungoe. Makanya nilai iman luar biasa. Maka jih lôn peugah sabe bak droeneuh. Kadang-kadang lam dakwah-dakwah roh jih kon na lôn peugah. Kiban lôn peugah, sibrôk-brôk tanyoe bansa Aceh, bèk ék jibloe iman teuh lé si kafé. Sibrôk-brôk tanyoe bansa Aceh, bèk ék tapeubloe iman keu kafé deungon meutuah deungon nilai nyang paleng murah. 5 juta deungon péng nyan, bèk ôk that-that tabandeng deungon keuseunangan akhirat teungoh. Hana yum bu, ubeuet that yum péng. Oh bireuen tajak kabeh péng 5 juta nyan. Tapi seungsara seulama-lamanya teungoh ureueng syik lôn berbahagia. Makanya, jaga iman. Yang kedua, Ahmadiyah Qadian, yang mereka bernabi dengan Nabi Mirza Ghulam Ahmad yang lahir di Punjab, India. Awaknyan kiblat u India, mi. Hati-hati dengan kiblat India. Meunyoe na aneuk-aneuk droeneuh uroe nyoe iba u India, iba u Pakistan, iba u Afghanistan, iba yaitu u Iran, hati-hati. Kiblat orang mukmin bukan Iran, bukan Pakistan, bukan Afghanistan, juga bukan India, tapi Mekah Al-Mukarramah. Hati-hati dengan kiblat-kiblat, aliran-aliran yang menyimpang hingga menyesatkan umat. Yang keulhèe, Syiah. Secara garéh rayeuk Syiah hana jeuet tapeukafé secara global, secara organisasi ataupun kelompok. Tapi individu apabila ka melenceng, boleh. Contoh, mereka mengkafirkan Abu Bakar, mereka mengkafirkan Umar, mereka mengkafirkan Utsman, dan mengkafirkan Ummul Mukminin, kata mereka Ummu Jahannam. Apabila ka trok lagèe nyan, nyan jeuet kheun kafé, kheun kafé keu kafé sunnah Al-Quran. Bak tanyoe uroe nyoe na lôn deungoe, Umi. Na neudeungoe dak droe, na neudeungoe cit, hanjeuet kheun kafé lé keu kafé. Hana meu'oh ngon bang phe. Keu kafé hanjeuet takheun kafé. Allah Ta'ala ubé raya geumarit lam Quran kafé mandum geukheun. U'iddat lil kafirin. Allah Ta'ala keu kafé-kafé geukheun. Trok bak tanyoe ka hanjeuet keu kafé lé, ka gèt that utak droe nyoe. I kafé jameun kan keu kafé hana beungèh kafé teungku. Dari masa sejarah jameun roh hana beungèh kafé deungon kafé, si kafé jih. Soe si nyang beungèh takheun kafé keu kafé? Ureueng Islam nyang ka meuutak lagèe utak kafé. Na jeulaih, kukheun sigoe teuk nyang ka jeulaih. Ureueng Islam nyang ka meuutak lagèe utak kafé. Hanjeuet kheun lé kafé keu bang phe. Hana meu'oh, hana pat-pat peuduek hana meu'oh. Teudeuk kafé-kafé dikheun. Tapi nyang bèk tapeukafé ureueng Islam. Nyan nyang biadab. Peukafé ureueng Islam biadab. Tapi kheun kafé keu kafé sunnah Al-Quran. Na jeulaih, jeulaih mi kan? Kheun kafé keu kafé sunnah Al-Qur, nyang bèk tapeukafé ureueng, nyan nyang hanjeuet. Man kafara mu'minan fahuwa kafirun. Mengkafirkan orang mukmin, dia yang jadi kafir. Ureueng peukafé gob jih jeuet kafé. Bèk barangkaho. Bèk-bèk ka syirik, bèk-bèk ka syirik. Jak bak abu tarajah ie, syirik. Syirik. Jak bak dokto, hana syirik, hana pakon, sabab meuhai. Tajak bak dokto tamita ubat. Nyoe mi. Peubuet bak dokto. Boh ka, nyang peupuléh dokto ubat peue Allah. Dokto wasilah perantara. Jeuet tajak bak dokto. Boh ka, jinoe tacok ie saboh kaca. Aneuk hana puléh-puléh sakét lom, tajak bak abu keudéh u Blang Bladeh, bak tu. Tabak ie saboh kaca taraja. Geukheun bismillah, geubaca Al-Quran, geupruh lam ie. Beureukat kareuna geukheun ayat-ayat Al-Quran kareuna ureuëng toe ngon Allah, neupeubah ie lé Allah jeuet keu ubat. Tajieb ie, nyang peupuléh kon ulama, nyang peupuléh kon abu tu, nyang peupuléh kon ie, peupuléh, nyan ulama, jeuet teuma tajak bak ulama. Hanjeuet, ciret, ciret, ciret. Ilong hai kupike teungku utak ai ureuëng tu. Pakon hai tapike, pakon jak meuubat bak dokto jeuet, tamita ubat bak ulama beu pakon ciret. Inoe dak hai kupike nyang ban-ban paléh. Na inoe model-model jak bak ulama ciret, ci peuleumah sa keuneuk ih meujumoh hoi. Macam-macam dum. Tajak bak ulama tamita beureukat ka ciret, ciret, ciret nyang paih taku takoh. Macam-macam dum. Tajak bak kafé ho mikheun ciret. Tajak bak ulama tajak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Huh, tapruh ciret, ciret, ciret. Nyang meunyoe na model-model nyan lam kawan nyoe ka jeuet nyang bèk na deungoe that, na deungoe ngku. Neutanyong sabab jih sikrek. Jak bak dokto na ciret hana, tajak bak ulama pakon ciret, pakon paléh keuturonan. Beutôi neukheun pakon palis keuh. Nyoe teungku payah tapeugah meunan. Nyan nyang paih beuna ureuëng droe kupeugah haba meunan, hampah mah hana ureuëng. Nyoe teungku hai. Tanyoe tajak bak ulama tarajah ie beu ka ciret, hanjeuet jak syirik, syirik, syirik. Jumoh-jumoh geujumoh buji. Bèk meunan tanyoe uroe nyoe. Pikeran nyang jeureunih bacut, bèk ék peubangai teuligok sabe-sabe. Ulama hana geupeupeuléh ureuëng. Ie hana jak peupeuléh ureuëng. Soe sipeupeuléh? Allah. Wasilah. Ka. Nyan bak dokto ngieng. Mak-mak, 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 mak-mak tajak bak praktek padub 70. Dah dua goe mak dakai. Pu na mangen? Mangen. Bak tanyoe sitanyong keu peugah keudroe. Kan? Hai bi ubat mangen. Ha, salah ibi ubat gantoe, om hana paih ubat nyan mi kamoe gantoe. Ibi ubat gantoe-gantoe, geutanyoe praktek ju hana jadi maté, teumé jeuet ubat sigoe teuk. Ka, lheueh tuléh resep kan, hai meuhai ubat sabab, meuhai ubat ka, ubat 700, pulo ubat-ubat saraf trok 3 juta, 2 juta kan. Ha, tacok ubat, nyan han syirik umi, tanai tanyoe hana yakin keu ubat nyan peupuléh Allah, peupuléh ban perantara ubat. Meunan cit ie bak ulama, kon ulama peupuléh, kon ie peupuléh. Allah, pakon meunyoe bak dokto tajak hana syirik, tajak bak ulama syirik. Nyoe nyang jeuet peurtanyaan saboh. Neutanyong na deungoe mi. Neutanyong nyang sikrek. Pakon bak dokto, jih dokto, nyoe ulama. Kan nyoe keuh, jih dokto, nyoe ulama. Ka, mak ureuëng silom berbahagia. Ka kembali tanyong kepada dasar tanyoe lom. Itu, ho tanyoe padub boh ka. Millata Abraham, Ahmadiyah Qadian, Syiah, ka, JIL, tho JIL nyan Jamaah Islam Liberal. Nyi jih ulée hai pasoe lam Quran. Itanyoe Quran lah ulée, ada pasoe ulée lam Quran, kiban keu Quran hana tajilawan nyoe. Iya awaknyan kan icok Quran pasoe lam tangkura ai. Meunyoe cocok ngon ulée, pakai Quran, meunyoe hana cocok, hana peugah hana sesuai ngon jameun. Meunyoe Quran tapeugah hana sesuai ngon jameun, geulantoe tapeugah Allah Taala bangai. Meunyoe trok tingkat Allah Taala bangai, nyan utak tanyoe ka bangai. Nyan muphom mi, nyan JIL. Lagée baroesa profesor doktor sidroe. Kana baroesa bak TV, bak nyan YouTube, soe nyan rektor IAIN di Yogyakarta. Nyang peugah hana peue-peue meuzina, ya, Milkul Yamin. Jeuet meuzina hana peue-peue. Nyan seudangkan meuzina ka geupeugah, "Wala taqrabuz zina." Bék la'an meuzina, meutong zina hanjeuet. Mukadimah zina. Putra mukadimah zina, meucewek. Cewek bak ujong blang, bak Kuala Raja, bak Batée Lik, bak Krueng Simpo. Duek péng-péng, mak-mak, meucom-com, meutuwah-tuwah. Nyan mukadimah nyan, nyan mukadimah, mukadimah zina. Meunyan han geubi. Bék la'an zina meunyan han geubi. Ka hareuem, na dalil, hanjeuet meuzina. Dikala na dalil nas Al-Quran, hanjeuet meuzina, ipeugah jeuet, seketika itu murtad. Nyoe Teungku murtad teuh, bék barangkaho. Ka, nyoe mak, jil cukup bahaya. Kemudian, nyang juga le laén, yaitu Wahabi.